Gloire à Dieu. Vwala, mo salie zot tou, mo dir zot tou bonzour dan le nom de Zezi Kris. Alelouya, gloire à Dieu. Nou finn reyni se matin dan le nom de Zezi. Amen. Le Segner Zezi Kris, li dir, kot la de ou trwa pou rasanble dan so nom, li dir, li pou prezan omilie de nou. E mwa, mo krwar, pep de Die, ki le Segner Zezi, li prezan omilie de nou. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. E se matin, li finn resevwar nou louanz. Li finn resevwar nou ladorasion se matin. Alelouya, gloire à Dieu. Enn zanfan Bondie, touzour li bizin loue so Bondie. Amen. Touzour li bizin ador so Bondie. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Mersi Segner. E gramatin la, pep de Die, alelouya, mo ti a kontan ki nou ouver nou Labib dan Levanzil selon Zan. Levanzil selon Zan, sapit 14, verse 18. Nou pou touzour met lanfaz lor Lesintespri. Alelouya. E parski nou kone nou bizin Lesintespri. Amen. Gloire à Dieu. Se Lespri Bondie ki fer ladiferans dan lavi enn zanfan de Die. Amen. Alelouya. Kan mo pou prese, mo pou partaze, hein, selon seki Lesegner, Lesintespri, li mem li donn mwa, nou pou trouve, alelouya, e ki enn zanfan de Die, li bizin Lesintespri dan so lavi. Mo dir, nou bizin osi et ranpli di Sintespri. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Nou pou trouve osi, pep de Die, ki diferans ena ant enn kretien ki ranpli di Sintespri ek enn kretien ki pa ranpli di Sintespri. Ou kone, be, get sa. Si, koumadir, ou poz mwa kestion gramatin, ou dir mwa, be, ki et enn kretien? Ou dir, be, selwi ki finn aksepte Zezi Kris. Abe, boukou dimoun koz Zezi Kris lor sa later la. Vre manti? Me selman, pa tou ki ena Lesintespri. Mo pa tann zot. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Me nou, nou konpran, alelouya, par lagras de Die, ki nou bien bizin Lesintespri. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Hein? Alelouya. Ki mo dir? Verse 18, li dir, li pa pou les nou orfelin, hein? Je ne vous laisserai pas orphelins. Se Zezi Kris ki pe koze, je reviendrai à vous. Hein? Li pa pou les nou orfelin. Li pou revinn a nou. Hein? Alelouya, gloire à Dieu. Alelouya, gloire à Jésus. Si nou pou retourn inpe deryer le verse 15, li dir, si vous m'aimez, le verse ki Frère Dario ti pran lot fwa, si vous m'aimez, vous gardez mes commandements, et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. L'Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit pas, hein, et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. E la, li dir, mo pa pou les zot orfelin, e mo pou revinn ver zot. Amen. C'est une promesse. Alléluia, gloire à Dieu. Amen. Ki Lesegner Zezi Kris, limem, pep de Die, li finn fer a so bann disip. Amen. E mwa, mo krwar, pep de Die, si Lesegner Zezi Kris pe donn so bann disip Lesintespri, se parski zot bizin Lesintespri. E nou, nou enn bann disip di Segner se matin. Eski ou dakor avek mwa? Nou, nou enn bann disip di Segner parski nou pe swiv Zezi Kris. Amen. Nou pa pe swiv lot kikenn ki Zezi Kris. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. E Zezi Kris, alelouya, Li met a nou dispozision so Sintespri. Li finn donn nou so Sintespri. Lesintespri pou gid nou. Amen. Alelouya. Nou trouve konbien Lesintespri li bien inportan. Alelouya, gloire à Dieu. Dan Actes des Apôtres, sapit 1, verse 4, pep de Die, li dir, hein, alelouya, li donn enn instriksion. Pa bizin ki zot elwagn zot de Zerizalem. Nou trouve sa? Alelouya. Les nou get li. Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, sapit 1er, verse 4, li dir, comme il s'est trouvé avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem. Pa bizin elwagn zot de Zerizalem, me li dir, atann seki Leper ave promi, ce que je vous enverrai, ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Car Jean, Jean-Baptiste, Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Amen. Alelouya. Se enn rekomandasion ki li donn so bann disip. Li dir, pa bizin ki zot elwagn zot de Zerizalem. Li dir, me atann, hein, ziska zot pou gagn enn lespri, zot gagn, hein, Lesintespri. Alelouya, gloire à Dieu. Ne pas s'éloigner de Jérusalem, me atann, li dir, li dir, atann, espere. Lespri ki Leper finn promet. Parski Zan, li finn batiz zot delo, me li dir zot, dan pe de zour, dan tigit zour, zot pou batize dan Lesintespri. Samem, pep de Die, li bien inportan ki nou, bann zanfan de Die, nou finn batize, nou finn pas par lezo di batem. Li bien inportan ki nou batize dan Lesintespri. Amen. Alelouya. Li bien inportan, pep de Die, ki nou batize dan Lesintespri. Sinon, Zezi Kris pa ti pou donn nou so Lespri, pa ti pou donn nou so Sintespri, li pa ti pou met a nou dispozision Lesintespri, parski li kone, pep de Die, ki nou bien bizin Lesintespri. Lesintespri, li, kouma mo dir, li indispansab, hein, li dan lavi enn zanfan Bondie, nou bien bizin Lesintespri. San Lespri Bondie, nou pa kapav fer nanye. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Lesintespri, pep de Die, se enn kado ki Bondie li finn donn nou. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Lespri de Pantkot. Nou kone, ou tann dir Lapantkot, se sa lezour ki bann disip finn resevwar Lesintespri, hein, Lesintespri finn desann lor zot. Alelouya. E zot finn koumans parl an lang, zot finn koumans, hein, fer bann gran kiksoz. Alelouya, kan Lesintespri finn desann lor zot. Hein, alelouya, gloire à Dieu. Me pep de Die, les mwa dir ou, pep de Die, si ou trouv bann disip di Segner, zot finn kapav fer seki Lesegner finn dimann zot pou fer, zot finn gagn bann viktwar, malgre kot ena bann moman difisil, bann moman deo, deba, zot finn gagn bann persekision, zot finn gagn boukou problem, me selman zot finn avanse, parski kifer? Parski zot ena Lesintespri. Lesintespri, li avek zot. Lesintespri, li donn zot lafors, hein, alelouya, pou ki zot kapav avanse, pou zot pa rekile devan nanye. Parski Lesintespri, se Zezi Kris ki finn donn nou Lesintespri. Li kone ki li finn donn nou. Hein, Lesintespri, se enn personn. Lesintespri, enn personn sa, hein? Konpran bien. Alelouya, Lesintespri, se la trwaziem personn de la Trinite. Per, Fis, Sintespri. Eski li kler? Tou dimoun pe kapav konpran. Hein? Alelouya, gloire à Dieu. Mersi Segner. Ebe, Zezi Kris, li finn vinn lor later, alelouya, li finn prese, li finn ale, li finn pres labonn nouvel partou. Me selman kan li finn ale, li dir, "Mo pa pou les zot orfelin, mo pou anvoy zot Lesintespri, mo pou donn zot Lesintespri." Amen. Lerla zot pou mo bann temwin, vedir, pou ki nou kapav travay, fer travay Bondie. Amen. Alelouya, glwar a Die. Kouma nou pou kapav fer travay Bondie si nou pena Lesintespri? Pa pou kapav sa. Me Die, dan so lamour, alelouya, Die, li donn nou so Sintespri. Zezi Kris, li donn nou so Sintespri pou ed nou. Alelouya, glwar a Die. Amen. Lesintespri, kouma mo pe dir zot, se enn kado ki Die finn met a nou dispozision. Amen, alelouya. Samem nou dir, Lespri de Pantkot. Amen, alelouya. Akoz samem nou apel nou bann legliz pantkotis. Alelouya, glwar a Die. Enn lespri ki mouv par Lesintespri. Enn legliz, li pa enn legliz, kouma dir, nou pa enn legliz tradisionel. Si pa ti ena Lespri de Die avek nou, si pa ti ena Lesintespri avek nou, be nou osi nou ti parey kouma lezot bann legliz, bann legliz tradisionel, tel ki, anfin, zot kone, hein, alelouya, nou pa pou sit non, me nou kone, hein, nou enn anfan de Die, nou kone ki legliz ki nou frekante. Nou pa pou rant dan bann legliz tradisionel, non, nou al dan enn legliz pantkotis. Amen. Fer kouma dir ou al dan enn pei kot laba pena Vision Church. Me ou dir, ah, get sa, be, zordi dimans mo pou al legliz. Ouswa mo pou al reynion enn semenn, be, aster la, be, ou bizin kone ki legliz ou rantre. Hein, ou pa kapav dir, ah, kouma ou trouve legliz, ou trouve marke, se pa legliz, se pa marke la. Ou fini kone, se pa ou trouve met enn lakrwa, ou nek rantre. Me non, ou bizin kone. Amen, alelouya, glwar a Die. Ou bizin kone. Nou, nou enn bann pantkotis. Amen, alelouya. Nou mouv, nou depann lor Lesintespri. Amen. Eski, ki sa, nou bizin konpran sa, nou bizin konpran, nou depann lor Lesintespri. Amen, alelouya. Ou kone, tou letan, tou bann om de Die, tou bann personn, zot om ou fam, ki finn mars avek Die. Kouma zot finn kapav ranport laviktwar? Se par Lespri Bondie. Lespri Bondie ki avek zot. Amen, alelouya. Mem dan Lansien Testaman, le pli ansien ki ena, alelouya, bann om de Die. Hein, zot finn depann lor Lesintespri, zot finn depann lor Lespri Bondie. Se Lespri Bondie ki ed zot pou ki zot kapav fer seki bizin pou fer. San Lespri Bondie, zot pa kapav. Amen. Zakari ki li dir, li dir, ni par lafors, ni par lapwisans, me se par mon Esprit, dit l'Éternel des armées. E la, nou sante, nou dir, "Not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord." Ni par lafors, ni par lapwisans, me se par Lesintespri. Glwar a Die, alelouya. Alelouya. Ou kone bann sante, kan nou pe sante, kan nou santi vremem laprezans di Sintespri, laprezans de Die, li la. Amen, alelouya, glwar a Die. Si enn zanfan Bondie, li kapav konpran sa, alelouya, ou kapav konpran ki nou bien bizin Lesintespri. San Lesintespri, nou pa kapav fer nanye, alelouya, glwar a Die, ou pou resers li. Resers lebatem dan Lesintespri. Les Lesintespri li ranpli ou. Les Lesintespri li ranpli nou. Amen, alelouya, glwar a Die. Eski ou pe konpran gramatin la? Amen, alelouya, glwar a Die. Zakari sapit 4 verse 6, li dir, ni par lafors, ni par lapwisans. Ou trouve depi sa lepok la, pep de Die, alelouya, sa bann om la, bann om de Die la, zot ti bizin, zot ti kont lor Lespri Bondie. Amen. Alelouya. Nou tou nou dir Lesintespri. Alelouya, gloire à Dieu. Hein? Nou bizin Lesintespri. Mersi Zezi. Alelouya, gloire à Dieu. Mo pou pran enn pasaz dan Labib. Alelouya. Les nou pou gete, alelouya, gloire à Dieu. Mo pou pran li dan Lansien Testaman. Nou pou gete, be, ena de bann dimoun. Ou kone, get sa, toulede pep de Die mem, sa, hein. Me selman, ena enn diferans ant zot. Get, les nou ouver nou Labib dan Nonb. Nonb, li trouv dan Lansien Testaman. Hein? Nonb, li trouv dan Lansien Testaman. Nou pou lir li, nou pou lir, nou pou koumans verse, nou pou koumans sapit 13. Alelouya, gloire à Dieu. Sapit 13, anfin, nou, le verse premie, nou pou explik zot, nou pa pou lir tou sa long la, me selman, seki nou pe konpran ladan, nou fer konpran, seki Leternel inn koz avek Moiz, li dir Moiz, anvoy 12 dimoun, 12 zom dan le pei de Kanaan, les zot al explore sa pei la. Zot al gete, ou kone se enn pei ki finn promete sa, finn promete pou donn sa pep la. Die inn promet, inn promet Moiz, li dir pou donn sa pei la so pep. Be, li dir, be, avan ki zot rant dan sa pei la, be, al gete, al explore pei la, al gete, al gete, be, kouma pei la ete. Ki zot trouve? Pran bann ransegnman lor so bann dimoun, lor so later, kouma li ete, tousala, inn dir zot, ale. 12 dimoun. Dan Izrael, ena 12 tribi. Dan sak tribi, enn dimoun. Dan Lil Moris, ena nef distrik, 10 distrik ena enn, Rodrig. Wi, a wi, 10 dimoun. Hein? Agalega osi kont enn distrik aster? Non, ou pa kone. E bien, alelouya. 12 dimoun. Me laverite, bann la inn ale, zot inn gete, zot inn ale, zot finn explore pei la, zot fer seki Moiz inn dir zot fer. Alelouya, zot inn ale. Verse 27, hein? Verse 27, li dir, voici ce qu'ils racontèrent à Moïse. Kan zot retourne, alelouya, vwala seki zot finn rakont Moiz. Zot dir koumsa, nous sommes allés dans le pays où tu nous as envoyés. À la vérité, pa pe koz manti, à la vérité, c'est un pays où coule le lait et le miel. Li dir, ala fri la la. Hein? Et voici les fruits. Zot finn amenn bann fri. Alelouya. Li dir, mais, zot dir, mais, le peuple qui habite ce pays est puissant. Les villes sont fortifiées, très grandes. Nous y avons vu des enfants d'Anak. Les Amalécites habitent la contrée du Midi, les Héthiens, les Jébusiens, les Amoréens habitent la montagne, et les Cananéens habitent près de la mer et le long du Jourdain. Caleb fit taire le peuple qui murmurait contre Moïse. Il dit, montons, emparons-nous du pays, nous y serons vainqueurs. Alléluia, gloire à Dieu. Mais les hommes qui y étaient allés avec lui dirent, nous ne pouvons pas monter contre ce peuple, car il est plus fort que nous. Zot dir, alelouya, gloire à Dieu, ki nou'nn ale, sa pei la, laverite, li enn bon pei, pei la koul dile ek dimiel, hein? Ala bann fri nou'nn amene. Li dir, me selman, bann lavil la, li fortifie. Bann zabitan dan sa pei la, zot pwisan. Koumadir zot, zot inpwisan. Nous y avons vu des enfants d'Anak, bann zean. Me Kaleb, pep de Die, alelouya, hein, ki ena enn ladan parmi, ki apel Kaleb. Kaleb, li finn fer zot res trankil, li dir, "Res trankil." Li dir, parski bann la finn dir, "Nou pa pou kapav monte." Dir, parski zot for, zot pli for ki nou. Verse 32, li dir, "Et ils décrièrent devant les enfants d'Israël le pays qu'ils avaient exploré. Ils dirent, le pays que nous avons parcouru pour explorer est un pays qui dévore ses habitants. Tout ce que nous y avons vu sont des hommes d'une haute taille. Et nous y avons vu les géants, enfants d'Anak, de la race des géants. Nous étions à vos yeux et au leur comme des sauterelles, nou kouma bann sotrel, bann ti bebet. Sapit 14, li dir, "Toute l'assemblée éleva la voix et poussèrent des cris, et le peuple pleura pendant la nuit. Tous les enfants d'Israël murmuraient contre Moïse et Aaron, et toute l'assemblée leur dit, que sommes-nous morts dans le pays d'Égypte, ou que sommes-nous morts dans ce désert? Pourquoi l'Éternel nous fait-il aller dans ce pays où nous tomberons par l'épée, où nos femmes et nos petits-enfants deviendront une proie? Ne vaut-il pas mieux pour nous retourner en Égypte? Et ils se dirent les uns aux autres, nommons un chef et retournons en Égypte. Ou trouve, pep de Die, ladan pep de Die, dan sa 12 ki finn ale la, 10 ladan vini, dir, "Be non, pa pou kapav ale sa." 10 negatif. Ladan ena zis de ki pozitif. Samem ki mo ti dir zot, mo dir zot, ki diferans, wi, neve, ki diferans ena ant enn kikenn ki ranpli di Sintespri avek enn kikenn ki pa ranpli di Sintespri. Ou trouve tou ladiferans? Seki pa ranpli di Sintespri, hein, seki pena Lespri Bondie, touzour li negatif, hein. Li dir sa pa pou kapav sa. Me kan li vini amenn sa rapor la, zot amenn bann dekourazman. Hein? Zot amenn bann dekourazman, hein? Zot dekouraz. Zot dekouraz lepep, hein? Li dir, toute l'assemblée éleva la voix, poussèrent des cris, et le peuple pleura pendant la nuit. Enn lanwit, hein? Enn lanwit, lepep plore. Hein? Alelouya, gloire à Dieu. Parski ki fer? Bann la finn amenn, bann la pa finn amenn bann bon nouvel, bann la finn amenn bann move nouvel, bann nouvel negatif. Ou pe konpran? Be, akoz samem pep de Die ki nou bizin et ranpli di Sintespri. Amen. Ou kone kan ou ranpli di Sintespri, le Sintespri, se lespri de fors. Amen. Le Sintespri, pep de Die, se lespri de fors. Le Sintespri, kan ou ena Lespri Bondie avek ou, alelouya, gloire à Dieu, ou pou kone ki ou ete. Amen. Se sa Lespri la ki pou fer ou kone ki ou ete. Hein? Me sa bann bienneme la, alelouya, gloire à Dieu. Pourtan, se lepep de Die sa, me selman pep de Die, zot ti anime dan not espri. Ou pe konpran, zot ti anime dan enn lot lespri. Ou kone, ena Lespri Bondie, ena noumem, nou lespri, nou lespri imin. Apre, ena bann move lespri, tousala ena. Ou pe konpran? Be, akoz sa, Zezi Kris li donn nou so Sintespri. Amen. Akoz samem Zezi Kris li donn nou Lesintespri. Lesintespri pou kapav gid nou, parski li kone si, koumadir, nou kont lor nou lespri imin, nou pa pou kapav. Akoz samem li donn nou so Sintespri. Nou bizin et ranpli di Sintespri. Kan nou et ranpli di Sintespri, sa lespri imin la, sa lespri laser la, sa lespri sarnel la, li pa pou ena pouvwar lor nou. E mem move lespri pa pou ena so plas dan nou. Amen. Aleluya, glwar a Die. Mem bann move lespri ki rod pou vinn kontrol ou, li pa pou kapav, parski ou ena Lesintespri avek ou. Parski ou ena Lespri Bondie pou li. Ou ena Lespri Bondie dan ou. Hein? Pena plas pou li. Bannla met enn slogan, bannla mete "No room for racism". Pena lespri pou rasis. Ebin osi, nou kapav dir nou bann zanfan Bondie, hein, pena, hein, pena okenn lasam, hein, pou lespri, pou move lespri. Parski Lesintespri, li dan nou. Lapot Pol, li pa dir avek bannla, avek bann Korintien, li dir, zot pa kone zot letanp di Sintespri, ki Lesintespri abit dan zot. Me si Lesintespri abit dan nou, be pena plas pou bann move lespri. Amen, aleluya. Lespri dekourazman. Aleluya, glwar a Die. Lespri dekourazman, pep de Die. Aleluya, glwar a Die. Glwar a Die, aleluya, mersi Segner. Soyez remplis du Saint-Esprit. Amen. Soyez remplis du Saint-Esprit. Les nou kapav et ranpli avek Lespri Bondie. Amen. Aleluya, glwar a Die. Sinon, pep de Die, aleluya, nou pou kapav, e nou pou kapav pans negatif. Hein? Aleluya. Parey kouma sa bann kikenn ki finn ale la, ki finn al explore sa pei la, hein, finn dir zot ale al gete. Me kan zot finn vini, zot pa finn donn bann bon nouvel. Aleluya, glwar a Die. Me pep de Die, aleluya, kan nou pou lir dan verse 24, hein, sapit 14, verse 24, li dir koumsa, aleluya, "Et parce que mon serviteur Caleb a été animé d'un autre esprit et qu'il a pleinement suivi ma voie, je le ferai entrer dans le pays où il est allé, et ses descendants le posséderont." Amen. Ou trouve Kaleb, li ti anime dan lot lespri. Ebe, ki sa lespri la sa? Se Lespri de Die ki ti anim Kaleb. Amen. Aleluya. Akoz Kaleb, li anime dan lot lespri, li pou fer li rant dan sa pei la. Me kan nou pou lir, nou pou trouve tou sa bann kikenn ki ti sorti dan Lezip la. Hein? Aleluya. Zot pa ti rantre. Sof Zozue ek Kaleb ti rantre. Li vre seki mo pe dir? Wi, tou seki finn sorti, zot tou, de sa, bann la zot ti sort dan, apre seki finn rant dan later promiz, bann kikenn ki pran nesans dan dezer. Hein? Zot pran nesans dan dezer, me bann ki finn sort dan Lezip, ki finn ale. Hein? Zis de dimoun, zis Zozue ek Kaleb. Apre tou finn mor, finn perir dan dezer. Me Labib, li dir, parski Kaleb, li anime dan lot lespri, aleluya, mo pou fer li rant dan sa pei la. E so desandan pou posed sa pei la. Aleluya, glwar a Die. Mwa, mo dir pep de Die, be san Lesintespri, nou pa kapav al lwin. Amen. Me san Lesintespri, kot nou pou ale? Hein? Aleluya, glwar a Die. Kaleb, li ti anime dan enn lot lespri. Mem si li pa finn pronons nom Zozie osi, li pa finn dir ki Zozie finn anime dan enn lot lespri, li dir zis Kaleb, me selman nou trouve ki Zozie osi, li bizin finn anime mem lespri avek Kaleb. Parski pou rapor ki bannla finn done, be bannla pa finn kontan, zot finn desir zot vetman, zot dir, be non. Zozie, Kaleb dir non. Dir nou monte, nou pou kapav monte. Li dir ki Leternel li avek nou. Amen. Gloire à Dieu. Get sa, sapit 14, sapit 14, verse 6. Li dir, et parmi ceux qui avaient exploré le pays, Josué, fils de Nun, et Caleb, fils de Jephunné, déchirèrent leurs vêtements et parlèrent ainsi à toute l'assemblée. Vous trouvez des hommes qui remplis du Saint-Esprit, des hommes qui animés de l'Esprit de Dieu, zot, zot koz avek lasanble. Amen, aleluya. Lespri d'ankourazman. Amen. Lespri de Die, li la pou ankouraz nou. Li la pou exort nou. Lespri Bondie, aleluya. Le Saint-Esprit, hein, enn kikenn ki ranpli di Saint-Esprit, enn kikenn ki les li gide par le Saint-Esprit. Li la, touzour, li pou ena bann exortasion, li pou exorte, li pou exort ou, li pou donn nou bann exortasion, bann exortasion, bann konsey, bann bon konsey. Nou tou nou dir bon konsey. Li pou donn nou bon konsey. E li pou ankouraz ou. Hein? Kot ou finn dekouraze. Hein? Enn kikenn kan li ranpli di Saint-Esprit, ena Lespri Bondie avek li, li pou ankouraz ou, pou kapav al delavan. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Akoz sa mem nou bizin Lespri Bondie. Nou bann zanfan Bondie, nou bizin Lespri Bondie. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Le Saint-Esprit, aleluya. E Die, li finn donn nou bann don. Ena bann don, nou trouve ena plizier kalite don. Mwa pa pe koz lor don, me selman nou trouve ki le don di Saint-Esprit, le Saint-Esprit, Die, li donn nou bann don pou ed legliz, pou ed nou, li ena diferan don. Nou tou pa parey. Ou don ki ou ena kapav ed mwa, mo don ki mo ena kapav ed ou. Sa ki nou konpran. Lefet ki nou kapav al delavan. Amen. Aleluya. Ki nou kapav ale, nou al delavan, nou kapav ariv dan la destine. Aleluya. Pou nou kapav ariv dan later promiz. Amen. Nou later promiz, se pa Kanaan, se lesiel. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Se sa ki nou bizin. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Me nou bizin bann dimoun, kouma dir, antre nou, nou bizin et enn pep ki ranpli di Saint-Esprit. Aleluya. Nou bizin mars par Lespri Bondie. Aleluya. Nou bizin ranpli di Saint-Esprit. Nou pa pou mars par laser. Aleluya, gloire à Dieu. Nou pou mars selon Lespri Bondie. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. E nou pou kapav arive. Amen. Nou pa pou kontan enn zour kan nou tou dan lesiel. Aleluya, gloire à Dieu. Au ciel, au ciel, au ciel, j'irai les voir un jour. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Pou ariv dan lesiel, pep de Die, aleluya, nou bizin le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, pep de Die, li pou ed nou, aleluya. Parey kouma Lespri Bondie, aleluya, ki ed Kaleb, aleluya, pou ki li kapav, hein, rant dan lepei, aleluya, pou li kapav, e so desandan kapav posed sa pei la, aleluya, li ti anime dan enn lot lespri. Amen. Nou osi, nou bizin et anime par Lespri Bondie, par le Saint-Esprit. Mo pa tann zot. Amen, aleluya. Li dir, et parlèrent à toute l'assemblée, par toute l'assemblée des enfants d'Israël, le pays que nous avons parcouru, verset 7, le pays que nous, deuxième chose, le pays que nous avons parcouru pour explorer est un pays très bon, excellent. Si l'Éternel nous est favorable, il nous mènera dans ce pays et nous le donnera. Ce pays où coule le lait et le miel. Seulement, ne soyez point rebelles contre l'Éternel. Li dir selman pa bizin rebel kont Leternel. Le Saint-Esprit, enn anfan de Die ki ranpli di Saint-Esprit, larebelion pa pou exist dan li. Li pa pou et rebel, li. Li pa pou rebele kont laparol de Die. Li pa pou rebele kont legliz. Non, li pa pou fer sa, li. Me sa bann kikenn ki ti ale sa, komie ti reste? Savedir res 10. 12 ti korek ladan, nef la, ti ena bann lespri negatif, e zot, zot finn rebel. E zot finn pous lepep a larebelion. Ki ou dir ou? Wi, zot finn pous lepep ver larebelion. Gloire à Dieu. Alléluia, merci Seigneur. Verse 9, li dir selman, li dir selman, ne soyez point rebelles contre l'Éternel. Li dir, ne craignez point les gens de ce pays, car ils nous serviront de pâture. Ils n'ont plus d'ombrage pour les couvrir. L'Éternel est avec nous, ne les craignez point. Sa, se enn parol dankourazman. Sa, se enn parol d'enn anfan de Die. Sa, se enn parol d'enn kikenn, enn anfan de Die ki ranpli di Sintespri. Amen. Pa bizin per. Avanse. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Mersi, Segner. Bondie, li avek nou, pep de Die. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Lesegner Zezi, li avek nou. Lesintespri, li avek nou. Aleluya. Pa bizin, pep de Die, ki nou per. Hein, nou finn trouve, pep de Die, aleluya. Set om ki apel Kaleb, aleluya, li ti anime d'enn lot espri, hein, Espri de Die, Lesintespri, aleluya, ti avek li. Aleluya, gloire à Dieu. Amen, aleluya. Enn kikenn ki Lesintespri avek li, li for. Samem ki fer nou lafors. Amen, aleluya. Samem ki fer nou lafors, pep de Die. Amen, aleluya, gloire à Dieu. Nou lafors se trouv dan Lesintespri. Lespri ki ti anim Kaleb, pep de Die, se Lesintespri, aleluya. Hein? Li ti ena, aleluya. Se sa ki fer li gagn laviktwar. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Lesegner Zezi Kri finn donn nou Lesintespri. Hein? Nou dir, pa zis pou parl an lang. Parl an lang, se bien. Kouma nou tande, bizin parl an lang. Amen. Nou finn tande dan bann predikasion avan, hein, nou parl an lang. Bann predikater, dan zot mesaz, finn ankouraz nou pou parl an lang. Le parle an lang, li bien inportan, li inportan, hein. Li itil ki nou parl an lang. Aleluya, gloire à Dieu. Li edifie nou, hein. Aleluya, gloire à Dieu. Laprofesi, hein, li edifie legliz, hein, li edifie lepep de Die, parl an lang e servi bann don ki Lesegner finn donn nou, hein. Parl an lang, profetize pou kapav edifie legliz, pou kapav edifie oumem. Aleluya, gloire à Dieu. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Mersi, Segner. Me Lesintespri, pep de Die, finn donn nou osi pou ki nou kapav et bann temwin. Amen. Pou nou kapav et temwin le nom de Jésus. Amen. Le Segner Zezi Kri dir, zot pou mo bann temwin. Amen. Pa sa ki li dir, li dir, zot pou mo bann temwin. Hein, aleluya. Nou kapav al temwagn le nom de Zezi, nou kapav al rann temwagnaz, aleluya. Me sa, ou bizin ranpli di Sintespri. Amen, aleluya. Bann kikenn ki ranpli di Sintespri ki kapav temwagn le nom de Zezi. Amen. Aleluya. Pou kapav rakont bann bienfe de Die, aleluya, ki Die li fer, rann temwagnaz kouma Lesegner Zezi Kris finn delivre nou, kouma Lesegner Zezi Kris finn geri ou, kouma Lesegner Zezi Kris, hein, finn travay dan ou lavi, finn sanz ou lavi, finn sanz ou sitiasion. Me ou bizin ranpli di Sintespri. Lesintespri ki pou ed ou pou kapav fer sa. Sinon, ou pou bloke. Sinon, nou pou bloke. Amen, aleluya. Kont lor Legran Sintespri, pep de Die. Amen, aleluya, gloire à Dieu. Lesegner Zezi Kris dir zot pou mo bann temwin. Amen, aleluya, gloire à Dieu. Le Sintespri, se enn lespri de fors, se li ki donn nou lafors. Amen, aleluya. Ou gagn bann disip, zot pa ti per pou zot afront, hein? Mem kouma bann Sanedrin, zot pa ti per bann, kouma lapot Pier, tousala, zot ti ranpli di Sintespri pou, kouma dir, pa dir pou al lager, non, me selman, kan bizin pou koz ar zot, ti koz ar zot. Enn plas kot Pier, lapot Pier, li dir koumsa la, se zot ki finn krisifie Zezi Kris. Me li pa per pou li dir sa. Enn kikenn ki pa ranpli di Sintespri, li pou kapav dir sa? Non, pou kapav dir sa, li pou per sa, sa so likou pou anba taler. Me enn kikenn ki ranpli di Sintespri, gete to pou fer, to zet so likou anba, to pa zet so likou anba, me li pou dir seki bizin pou dir. Pa par gran nwar, pa pou insilte zot, non, me selman enn verite, pou dir zot enn verite. Hein, pou amenn enn verite devan zot. Sa Zezi de Nazaret, aleluya, se zot ki finn krisifie li. Se akoz zot ki finn al lor lakrwa. Lapot Pier, li pa ti per pou li dir. Dan bann persekision. Hein, nou gagn persekision? Hein? Persekision, pep de Die, aleluya. Se Lesintespri pou ed nou, ki ed nou pou ki nou kapav travers dan bann persekision. Amen. Persekision, pep de Die, aleluya. Ou kone tou sa, li form parti dan lavi bann zanfan de Die, sa. Mo pa kone si pa ou'nn deza gagn persekision, hein? Me pep de Die, ena bann dimoun ki avan ou inn gagn persekision, hein? Mem bann apot, bann apot Pol, bann apot Pier, zot inn bien persekite, zot inn gagn bate, zot inn gagn maltrete, tousala zot inn gagne. Me selman, pep de Die, zot finn tenir dibout. Hein, zot finn res solid, zot finn res for, zot pa'nn abandone, zot pa'nn abandonn lafwa. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Lesintespri ki avek zot. Se Lesintespri ki avek zot. Aleluya, gloire à Dieu. Hein? Sa vreman, hein? Aleluya. Pol ek Silas dan prizon. Hein? Akt dé Zapot sapit 16. Akt dé Zapot sapit 16, pep de Die, aleluya, gloire à Dieu. Pol ek Silas dan prizon. Verse 24, li dir, les geôliers, hein, aleluya, bann gard prizon koumsa, ayant reçu cet ordre, les jeta dans la prison intérieure et leur mit les cep aux pieds. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les entendaient. Kot gagn kouraz, o pep de Die? Sa kouraz la, kot vini sa? Dir mwa oumem, ou dan prizon, lasenn dan ou lipie, hein? Inn aret ou, inn blok ou, lasenn dan ou lipie. Sa la, pa nek, zis met lasenn dan lipie, se pa demin pou larg ou, se pa lor kosion, se pa ki ete sa, hein? Ou sans perdi lavi landime. Pou bizin al zize pou gete. Hein? Kot sa bann om la kapav gagn lafors pou sant kantik? Priye e sant le louanz de Die. Loue Bondie. E li dir bann dimoun ki ti ladan tande. Bann dimoun ki ti la, zot inn tande, zot tann bann la pe sante. Pe sant kantik, hein? Pe loue Bondie, pe priye. Aleluya, glwar a Die. Si pena Lesintespri, pa kapav fer sa. Si pena Lesintespri, kikfwa ou a sant sega, ou a sant, hein? Me pou sant kantik, pou sant Me se de zom, aleluya, zot finn sant bann louanz a zot Bondie, aleluya. Se de zom ki ranpli di Sintespri, aleluya, glwar a Die. Ou kone, pep de Die, kan ou ranpli di Sintespri, kot ou ale, ou pou itil. Ou kone, ki sa, mem dan prizon, ki sa, mem dan prizon, sa bann kikenn la, zot inn itil. Zot inn itil, hein, mo pa ve dir initil, mwa. Ki parol la paret kouma dir sa, hein. Non, zot ti itil. Sa ki nou pe dir. Mem dan prizon, pep de Die, aleluya, de om ki ranpli di Sintespri, aleluya, glwar a Die. Kot ou ale, ninport ki difikilte la kot ou ete dan landrwa, ou pou itil. E kan zot finn priye, zot finn sant bann louanz, bann dimoun finn tande, e bann dimoun finn donn zot leker Lesegner. Amen. Aleluya. Bann dimoun finn aksepte Zezi Kris. Zot finn sant le nom de Zezi. Amen. Zot finn priye le vre Die, bann la inn tande. Amen. Aleluya, tousala zot finn fer. Mo dir enn kikenn kouma dir ki pena Lespri Bondie dan li, pena Lesintespri. Met li dan prizon. Mem si li ti enn bon dimoun. Koumadir bann la, li vinn enn royos. Kan li sorti. Hein? Koumadir bann la, kan li sorti, li vinn enn vakabon, li vinn enn felon. Si pena Lespri Bondie dan ou. Kone ki apel prizon, me se de zom, zot finn itil dan prizon, zot finn sant bann louanz a zot Bondie, zot finn priye, zot finn sant bann louanz, e bann dimoun finn tande, finn donn zot leker Lesegner Zezi Kris. E kan zot finn sorti, zot finn touzour mars avek Zezi Kris. Amen. Aleluya, glwar a Die. Zot pa vinn felon, ni royos, ni vakabon, pa vinn tousala. Zot res touzour, aleluya, seki zot ete. Lespri Bondie ki avek zot, Lesintespri ki avek zot. Amen, aleluya, glwar a Die. E samem mo dir pep de Die ki nou bizin et ranpli di Sintespri. Amen. Lesintespri, pep de Die, aleluya, li bien bizin, nou bien bizin Lesintespri dan nou lavi. Amen. Aleluya, glwar a Die. Mo pou terminn lor la, pep de Die, mo pa pou et tro long, aleluya. Mo terminn lor, les nou lir Galat, sapit 5, verse 22. Petet zot kone sa bann verse la, zot abitie lir, hein, aleluya. zot fini kone petet ki mo pou dir, aleluya, glwar a Die. Aleluya, glwar a Die. Li pe koz bann dimoun, aleluya, li pe koz, li pe exorte, aleluya, kouma bann dimoun ki bizin mars selon Lespri e pa mars selon laser, hein, mars selon Lesintespri, Lespri Bondie ki finn donn nou. Amen, aleluya, glwar a Die. Lespri dimond, pep de Die, aleluya, li pe dir, se lazalouzi, et cetera, lidolatri, lamazi, linimitie, kerel, lazalouzi, animozite. Enn ta zafer li pe dir, divizion, sek, lanvi, livanzil, se de tab, et cetera. Aleluya, tou bann zafer parey. Lerla li dir, ok, se bann move lespri, lespri dimal ki lemond li posede. Me, li dir, lefri de Lespri, se lamour. Nou tou nou dir lamour. Aleluya, glwar a Die. Lefri de Lespri, se lamour. Aleluya, glwar a Die. Akoz sa mem, pep de Die, ki enn zanfan Bondie, li bizin, kouma dir, ranpli di Sintespri, aleluya. So fri ki sa, ki Lesintespri pou donn nou, se lamour. Amen. Aleluya, glwar a Die. Nou pe viv, nou tou ansam la. Eski nou pa bizin lamour, pep de Die? Nou pa bizin lamour pou ki nou kapav viv? Nou enn legliz, nou enn pep, hein, nou pa ti konn nou. Hein? Ou pa ti konn nou. Ou sort isi, mwa mo sort laba, lot sakenn sort laba, aster la nou finn reyini ansam. Nou finn vinn enn. Be kisannla pou kapav, kisannla pou gard nou? Kisannla pou ed nou pou ki nou kapav gard nou ansam, pou pena zalouzi, pena kerel, pena sa bann zafer la? Se Lespri Bondie. Amen, aleluya. Me lefri de Lespri, aleluya. Akoz sa li dir mars selon Lespri. Me lefri de Lespri, se, li dir lamour, pep de Die. Amen, aleluya. Lefri de Lespri, se lamour, lazwa, hein? Lazwa, nou tou nou dir lazwa. Aleluya. Enn kikenn ki ranpli di Sintespri, Lespri Bondie, li dan li, toultan li pou dan lazwa. Hein? Lazwa, se enn gran zafer, sa, pep de Die. Hein? Toultan, ou pa pou tris, ou pou ena lazwa dan ou, parski Lesintespri ki met sa dan ou. Lazwa, li bien inportan, sa, pep de Die. Ou deza trouv enn dimoun ki an move imer? Abe, ou mem, eski ou deza an move imer? Ou kone, hein? An move imer. Tou seki kiksoz pa bon, ou trouv pa bon. Seki fer, ou trouv pa bon. Me li koumsa, ou an move imer. Ena bann dimoun, ena dimoun, zot res an koler. Bann la, enn zourne, li sipote mem. Hein? Wi, se vre. Be wi, enn zourne, li sipote. Eski tou dimoun kone ki apel sipote? Hein? Toultan li koz bann koze, toultan li koz bann koze an koler. Hein? Aleluya. Mwa, mo ti ena dimoun. Hein? Zot ti zanfan vini, ape trap enn zafer la, enn kiksoz, hein? Fer koumadir ou ti zanfan vini pran enn kiksoz la. Ale, ale, li pran ou portab. Bouz sa la. Be ou krwar, hein? Enn granper kapav koz ek so ti zanfan? Hein? Be get sa, ou dir, hein? Hein, ou kapav dir, pa pran sa, mo garson. Hein, ou pran sa, ale trankilman, hein? Eta. Bouz sa la. Pa korek. Hein? Nou trouve ki li an move imer, hein? Aleluya. Pena lazwa. Amen. Aleluya, glwar a Die. Lefri de Lespri, se lazwa, lape, hein? Ou bizin touzour anpe, hein? Anpe, ou bizin anpe, hein? Mo deza koz sa, mo deza koz lor lape, lape, lape de linteryer, lape dan oumem. Lape avek Die, lape avek bann dimoun, tou dimoun ki existe, ou bizin anpe. Oh, oh. Lape dan oumem, lape avek oumem. Amen. Aleluya, glwar a Die. Se le fri de Lespri. Amen. Aleluya. Lape, lapasians, lapasians ou bizin ena. Ou trouve ki sa bann ti bonom la, bien kale, vini la. Ah, wi, sa ou bizin lapasians. Mo pa tann zot. Amen. Aleluya, glwar a Die. Hein? Ou pe vini, ou pe fer enn kiksoz ki bien inportan, li vini, li deranz ou, li pe deranz ou, vremem li deranz ou. Me ki ou pou fer? Hein? Ou manz enn kalot? Non. Konpran? Bizin lapasians, parski zanfan sa. Zanfan, li kouma zanfan, parski li pa pou toultan, li pa pou koumsa. Ale, ale, li pou grandi, kan li grandi, li pa pou koumsa, li pou enn lot. Hein, li pou sanze, parski enn zanfan, li, enn zanfan, enn zanfan, li pa kone li. Enn zanfan, li kapav vini, li devir sa, si li kapav, li pou devir li, li. Ou pe konpran, li koumsa, zanfan. Abe, li kapav trap enn ver, li larg li anba, li kraze, be zanfan. Hein, enn gran dimoun pa pou fer sa. Amwin li posede. Sa enn lot zafer. Me nou bizin lapasians, pep de Die. Amen. Pasians, se enn fri de Lespri. Amen. Aleluya, glwar a Die. Enn fri de Lespri. Kan nou ranpli di Sintespri, nou ena lapasians, nou ena labonte, e si li koz lor labonte, lape, lapasians, labonte, labonte, mo ti koze lot fwa, aleluya, labonte, nou bizin bon, aleluya, bon, soyez bons les uns envers les autres, nou bizin bon, amen, aleluya, nou Bondie li bon. Mo dir nou Bondie li bon. An tou tan. Dieu est bon en tout temps. Il met dans nos cœurs un chant de louange. Dieu est bon en tout temps. Les ténèbres, sa lumière brille. Dieu est bon. Dieu est bon en tout temps. Amen. Aleluya. Li dir mem dan leteneb, so lalimier li brile. Amen. Li dir mem kan nou pas dan bann moman difisil, lalimier pou nou. Aleluya. Amen. Aleluya, glwar a Die. Labonte, labenignite, lafidelite, ladouser, latanperans, metriz de swa. La loi n'est pas contre ces choses. Amen. Aleluya. Glwar a Die. Les nou kapav et ranpli di Sintespri. Amen. Aleluya. Mo pa al pli lwin ki sa. Mo pou aret la mem. Aleluya. Ki Lesegner li beni zot, beni lepep de Die. Ki Lesegner li beni so pep. Aleluya, glwar a Die. Ki nou kapav et ranpli di Sintespri. Amen. Les nou met nou debout, nou remersie Lesegner se matin. Oh, mersi Zezi. Papa, dan le nom de Zezi. Papa, dan le nom de Zezi, mo loue twa. Mo donn twa laglwar, Segner Die. Mo dir twa mersi pou to bonte anver nou, Segner. Mersi pou to Lespri, mersi pou to Sintespri to finn met a nou dispozision, Segner. Ed nou, Segner, mo Die, ki nou kapav mars selon to Lespri. Ed nou, Segner, ki nou kapav, aleluya, kont touzour lor Legran Sintespri. O Segner, seki vreman pa ankor batize dan Lesintespri, batiz zot de to Sintespri. Donn zot to Sintespri, Segner. Aleluya. Nou ena bezwin de to Lespri Sin. O yarama shanta kataraba baba ma shante kere biri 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 biri. O dayarama shanta kataraba baba bashki yere biri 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 shanta kataraba ba. O rekere biri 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 shanta yaraba ba mashki yaraba yante re biri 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 shanta kataraba ba. O, mersi Zezi. Les nou parl an lang se matin. Les nou parl an lang se matin. Aleluya.